Ооржак Артыш, Сүт-Хөл, бодунга октааш, дөрт шыырак мөгениң аразынче кирген-дир. Сүт-Хөлчүлеривис бар бе? Кайыын чедирип каапкан мөгелеривисти? Арзылаңнар, чааннар, Сүт-Хөлден эңдерик кайда олур? Сүт-Хөлдүң ам кедээр чартыы кара болган ора Кызыл-Тайга, ыдык Кызыл-Тайганың мөгелери ам кончуг боор чер турган. Ондар Амырсанаа, Сүт-Хөл, бодунга октаан-дыр. Сүт-Хөлчүлер кайда барды? Кандыг-даа хүрешке көөр, албан Сүт-Хөл оглу черле байзада турар. Ана халаттыг чер турар, ана төк дээш барышкан улус ам оол бүрүзү-биле хүрежип турар болур. Оюн Тайлуун, Таңды кожуун, Таңды чону кайда барды? Бар улус-тур база. Кайыын келип каалыңар, Тайлуун кайда? Дөрт шыырак мөгениң аразынче кирген дээш. Ам колдуу бо-ла оолдар ам чайын болур Наадымга болза ам чонунга ам чараш хүрештерин, чараш аргаларын көргүзер ужурлуг оолдарывыс бо-ла болгай аныяктар аразынга. Эрткен чайын база Баткар Баазаң Бора-Тайга, Сүт-Хөлдүң база Бора-Тайга сумузунга Тыва Республиканың Арзылаң мөгези Седен Очур Павловичиниң база удуртуп эрттирип чоруур долгандыр хүрежинге база шүүлгеш, Волга машинаны база шаңналга алган мөге база бо-ла болгай Баткар Баазаң. Ол-ла чайын Чөөн-Хемчик кожууннуң төвүнге Чадаана хоорайга болуп эрткен Наадым болгаш Даа кожууннуң 205 чыл оюнга тураскааткан улуг хүрешке аныяктар аразынга база шүүлгеш, чиик баштаны база шаңналга алган мөгевис бо-ла болгай. Кайыын чедирип каалыңар Баткар Баазаңга чедиишкиннер дээш. Японияга болган сумо хүрешке бодунуң деңнелинге чемпионнап каанын утпайн, база катап кайыын чедирген чонда Баткарга. Ийи шыырак мөге болза, дөрт кончугга чедир болза, чаңгыс болгаш чартык минута четпейн чорда, дөрт кончугже кирер турган. Ийе, боттары дөрт кончуг манай берген турган хире мөгелер-дир. көрбес силер бе? Мөгениң майыы кадырык деп чүве ол-дур. Түвендей Сайын-Белек, Өвүр.